Khapani takhuk tei bukhuk song, norok nugwi mankha ni yango kwbangma je Tipra Mothani MLA, MDC, EM borom gwnang song phai sokphaijak, phiya ba borok bai kisa ang kok salaini tini o panda no twi. Sir, puila ni lamsogo nono Swrangchati TV channel haba nokni bwkhak kisa. Swrangchati channel nai tongnai jotono no kha kaham yapharo. Sir, tini ni je kwbangma oro to nugwi mankha na, bisi bai maximum buma bodol rok kwbang, but Tipra Motha je leader bo kwbangma phai sokphaijak, sir, tini ni panda tamno twi khlaijak nang? Oh, tini ni panda wngkha mo hothat khai chwng kaisa program khaikha, je joining khlainai. Kwbangma party ni borok rok Tipra Motha o join khlainani bagwi pressure ri tongkha. Eka aboni bagwi no khub hothat khai chwng tini Agartala Rabindra Shatabarshi Bhavan o chwng kaisa joining program khlaikha. Dal bidal kwbangma party ni borok rok tini oro join khlainai. Chwng kha khlaio omtwi khe kwbangma bwskangni salo sara Tripura no kwbangma jaga no chini joining program wngnai. Abo nini Simna bo wngnai, ani Ramchandra Ghat o 80 poribar tabo joining khainani nai tongo. Tini oro kisu poribar sokphaikha, 8-10 poribar phaikha. Khe agam dino Khowai o bo chwng kotorma khe kaisa pandani bisingtwi borokno lamsoknai. Ang jara Tipra Motha ni phataro tongnai ba jara National Party khainai borokno sanai. Tiprasa rokni kok, Tiprasa ni je kunu demand ni kok, Bubagra no karwi tini swk poito kebo sanai kwrwi. Regional party karwi kunu party tabswk jora from the beginning nini TJS ni simi tini swk porjonto kintu kunu party tabswk porjonto kok sayako. Ekmatro regional party simi no tini swk porjonto kok sai phaiko. Ekai jara tini bibhinno national party khainai leaders rok tongo ba Tiprasa kwbangma o joma rok tango. Borokno ang swngnani muchungo, borok tamni bagwi iko tini iko aro national party khlai tong. Tini chwng VC election ni bagwi chwng Supreme Court o thana nango. Chini TTAADC ni 37 ta bill ni bagwi Supreme Court o thana nango. Tripartite Accord wngkha, government, state government tongo, central government tongo, Tiprasa rokni land rights ni power ni kok sajak tongo, nini political power ni kok sajak tongo. Kintu tini tangwi riya, tini 18 mas wngwi thangkha, 1.5 bosor wngwi thangkha, tangwi riya. Aboni bagwino borok rok tabuk sai mankha, ekmatro Tipra Motha, Bubagra sara Tiprasa rokno phiyogwi maya, eka aboni bagwino tini je kwbangma borok, kwbangma party ni borok rok tini oro join khlai phainai, agam dino teibo join kotor kotor wngnai hwnwi chwng kha khlai ta. Sir, joining to kwbangma borok je nini Tipra Motha o phaio, haino hai BJP thango, haino hai CPM o teisa yagromo, chini agini kwcham je party no chwng okonai, omo hai khe Tiprasa thangwi tongo, hwnkhe bono twile nwng tamo kok sanai? Khwnadi, kisu borok tongo sarthoni bagwi, porlobon, orthoni porlobonni bagwi. Borokno kwbangma phunukjago, nwng omo phaikai kwbangma nono mwtwi rinai, mwtwi rinai. Ang mung kholiya, Tipra Mothani kaisa TWF ni bwrwi tongo. Bono twlangjakha, bono kaisa ni chairman rinani hin sajakha. Kintu tini 3 bosorni upor lai thangkha. Tini chairman ni jaiga amtwi khe kwbangma porlobon rwkha. Tini je BJP o je bibhinno dol bororok dol yakarwi thangnai, borokni obosthan tamo? Tini Reboti Tripura ni kokno sadi. Tamo obostha wngkha bo, tini bo MP tongmani, tini bo prarthi poito se manliya, amtwi hai kwbangma udahoron chwng ri mano. Tini chini Bru bosongni bororokno se Parbotto Chattogram ni Probot ni phaio hwnwi sai dikha mukhyamantri aro program chief guest o. Sir, obo le ki bini proof tongo de bo, omo hai khe sakna? Tamo proof tong bini thani, tamo proof tong? Tini je chini Bru Sangrama ni statement nwng nai nai di, borok saka. Alai bumala sab sikhe ba, chini le, oro le Maharaj ni amalo borok le chini Rai Kwchak Rai Kosom tong le. Borok senapoti ble aphuru, ke borok le phaikhe ba borok o hani se jug jug romwi 1350 bosor raja ni somoi borok oro tong tongo. Sir, tei kaisa kok oro to, tamo khe kwbangma Riyang eba khe Bru bosong borok bo sao, tamo khe mo MDC rok kok phurmani kwlaio je Riyang bosong bo age Parbotto Chattogram o tong pong hinwi, oro ni phai pong hinwi samani. Hingke borok ki obo ki party no kotor tongjak, sakni bai de obo ki borok o kok rok sakni? Khwnadi, Riyang Tiprasa jesphano bibhinno deso tongo, Burma bo Tiprasa rok tongo, Assam o bo tongo, Bangladesh o bo tongo. Tai bole Parbotto Chattogram phaikha hinwi sanani meaning tamo ba, bo tamo ingit khaiba? Mananiyo Chief Minister tamo ingit khaiba? Kwbangma tong ble, Debbarma bo to Bangladesh o tong ble na? Nini Sylhet district o Srimongol o tong ble, te kwbangma jaga tong ble, te tar mane chwng aro phai ble, aro tong ble. Eke joto je Bru hodani, Riyang hodani borok ki joto Bangladesh ni phainai? Ha? Eke omo to samani kle, ke nijini bo to bo porichoi rina nango, ang bo to o jaga ni phaio hinwi, bo to saliya ble. Abo belai khe dukho nangmani kok je Riyang hoda ba Buru hodani borok rok Bangladesh Parbotto Chattogram probotni phaio hin samani abo mane sanani uchit ya, oborok samani chaya. Ang mone khaio oborokni against o chwng kaham khai khorang tisana nangnai. Tini ang nukha social media tei je Omorpur o birat ekta andolon cholikha, aro protibad michil cholikha. Omtwi protibad michil agam dino teibo kwbangma thaio wngnani nango hinwi ang kha khlai. Hambai sir ni khuk tei khwnakha khapang takhuk tai bukhuk sa haino hai yang kisa ang sanai chini, jehetu Tipra Mothano tabukbo naikol tongo chini borom gwnang sir, BK sir, khapang ni takhuk tai bukhuk song bo phai sokpaijak bini omor busuk wngkha ang to calculate khai miya phiya ba tabuk se jor phano bo o samung khai tongkho anchalik party khinwi, sir norok nugwi mankha sir no. Sir, nono puila no lamsogo chini habanok ni bwkhak tei Swrangchati TV channel ni bwkhak tei. Do TV. Swrangchati. Kwsang. Swrangchati. Swrangchati. Tamo bini meaning wngkha? Kokborok no bo. Swrang. Swrang. Chati to o chati na. Chati chwngmani ta. Hor chwngmani. Swrang mani kwsang no da hin siya da. Asa di. Sir, tini ni panda to kwbangma jugalai tongo, tabuk ekdom hohom dodom bisi te hai de sir. Nwng to swkang rok bo sak sori hamya wngwi tongo, tini bo nugwi tongkho. Phiya ba, tini ni o program reason tamo? Abo chini Maharaj ano sao kisa joining program tongo. Aro phaimang khe khub kaham. Hwnkhe bo tarik, tini tarik. Aro wngnai hwnkhe ang ma phaigra kha. Ebong joining ba chwng juge juge khai phai bwle. Jibono tini prai 60 bosor andolon khai phaio. Tei abo tei rok joining bo tongo. Tei tini bo joining je khlainai sobo sobo khlainai. Ani oro totok kwrwi kho. Bwswk emne phaitotok, mane bo bodol bisibak sir nini uansukmani? He joining program ba oro chini Tipra Motha o bui phai oro borok join khlainai. Obo se bwle bini. Khe oro phai chini noitik, chini philosophy, abo borok hamjak khna. Boni bagwi no joining khlainai di. Belai no hambai. Bo kisa mane boyos bo wng thangkha, omor belai wng thangkha, bo kok sanai belai lengjak, ang sai mano bo ekdom. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakbo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off, tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tongkho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sebo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kuplung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার সমূহ: প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালী হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় Gopinath জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে অ্যাশিওরড জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি।